Таатта улууһугар сайын баһаарга үлэлээбит дьону бүгүн Россия үрдүнэн бэлиэтэнэр Геройдар күннэригэр чиэстээтилэр. Бу туһунан Парасковья Татаринова кэпсиир. Сайын буолбут ойуур баһаардарыгар Таатта дьоно-сэргэтэ күргүөмүнэн тахсыбыта. Уоту бөһүөлэккэ киллэрбэт туһуттан күнүстэри-түүннэри солбуйса сылдьан үлэлээбиттэрэ. Бүгүн Геройдар күннэригэр баһаарга үлэлээбит дьон наҕараадалары туттулар. Бу сайын кураан дьыл буолан Таатта улууһугар баһаар олус элбэх буолла. Баһаарга үлэлээбиттэргэ барҕа махтал. Инникитин да маннык түмсүүлээх буолуоххайыҥ. Хаһан баҕарар оттон ханнык да түгэҥҥэ бу ыксаллаах быһыы-майгы да буоллун, онон атын даҕаны тэрээһиннэргэ дьон-сэргэни сылдьыахтаах. Норуот күүһэ көмүөл күүһэ диэн. Ол курдук буолан бииргэ барыы просто баһардахпытына бу саха охтон өлөн биирии уохтаах. Иван Бочонин салайааччылаах Таатта Автодор тэрилтэ сааскы халааҥҥа ойуур баһаарыгар биир бастакынан тахсар. Быйыл сайын улахан кыамталаах техникаларынан түүнү-күнү аахсыбакка, сүүрбэттэн тахса миэтэрэ кэтиттээх солооһуннары оҥорон, баһаар умулларыгар улахан үтүөлээхтэр. Билигин этиэмэтэ биһи трактористабытын, Таатта суда трактористарын ким Рахлев Серафим уонна Попов Реворий. Кинилэр буоллаҕына икки тракторынан бу баһаарга сылдьан күүс-көмө бөҕө оҥорбуттара. Нэһилиэк муҥура махтала муҥура суох. Мин махтаныыта бу биһиги баһаарбытыгар көмөлөспүт биһиги дархаммытыгар правительство бастыҥ объектыгар Дмитрий Садовниковка биир дойдулаахтарбыт даан көмөлөстүлэр, куоракка олорор Аламас Эгген баан туспа бригада тэрийэн ыытта. Кэккэлээтэр улуустарбыт эмиэ туора турбатахтара. Онон бу биһиги чуолаан бу биһиги улуус олохтоохторо бииргэ үөрэммиттэр, түмсүүлэр, кыдьаас пенсионердарга тиийэ, эдэртэн эмэнигэр тиийэ бары үбүнэн-хаччынан, аһынан көмөлөһөн бу биһиги убаары кыйдыбыт. Таатта күүһэ сомоҕолоһууга диэн дьон бэргэнник бэлиэтээн этэр, инникитин да бу курдук түмсэн, төлкөнү түстүөҕүн диэн баҕа санааларын эттилэр. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.